على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Obboleeyyan kiyya kabajamoo jaalatamoo rabbii mana isaa bareedaa keessatti walitti qabee rabbii keenya sodaachuu qabna. Rabbii keenya gizee hobaa jirruu fi gizee namaa wajjin jirruus eeggachuu qabna. Yaa ummata muslimaa, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba ibaadaa isaa nurratti waajiba godhe isa beeynee isa tokkichoomsu rabbiin keenya nurratti waajiba godhe. Rabbi tokkichoomsuu dhaggu jedhan rabbiin tokko jetteetuma beektee dhiisuu kana osoo hin tahin nama wajjin jiraachuun kunis rabbii tokkichoomsuu rabbii fi beekuudha jedhama. Tanaaf akkuma reefuun tana himamee dabree arraan tana rabbii wajjin hiriiroo teenya wajjin jireenya rabbii keenyaa fi nu jidduu bareechinee yoo namaa fi nuti jidduun kabaddu taate nurraa tuqamti. Akkuma reefu sheeyni jaan suni waan dalayne cufti ni baddeeti deegoo namaa taana waan taaneef rabbii keenya sodaachuu qabna. Keessaa nuti gandii alatti guddaadhaa kun keessattis guddaa ta'uu nu barbaachisa. Akkuma alaa oduun teenya bareeddu keessa keenyallee nogguu dhufanii nu laalan bareedaa ta'uu nurra jira jecha. Tanaaf yeroo ammaa akkuma sheeyni reefu jedhanii yeroo hajjiin barana as butamtee jedhan. Tanaaf nutis barachuu qabna, ittis yaaduu qabna, ittis rabbi kadhachuu qabna. Yoo dhaquu baannellee barannee hajjii tana waan taate fadiilaa isiillee beeynee miila islaaminaan lafatti hin dhaabbatu tokko jechaadha. Tanaaf hajjii ogguu jennu obboleessa kiyya obboleettii tiyyaa itti yaaduutu namarra jira. Arra namni irra guddaan makiina bituudhaan yaadu jira malee, manaan jaarradhatti jira malee, dirree dhawaattiin gala yaadu jira malee arkaana islaaminaa kanaan firraa buusa namni jedhu nama waa xiqqisho. Mana jaarrachuu dura, dichii bituu dura wanni nu kana hundarra jiru nama muslimaa arkaana islaaminaa kana guutannee waajiba islaaminaa kana guuttachuutu nurra jira beeka. Tanaaf ummanni nun tahin bakka biroo guddaa dhaquu deeman amatarraatti qurfaa ollala. Waan dalaganirra achi khaayaa akka wanti keessa khaayaat guyyaa bookisilaa isaanii guyyaan isaanii sun ga'ee fudhatanii gaajaan. Nutis akkasitti hajjii tanaaf itti yaadduu qabnaadha. Hajjii rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana isaa keessatti dubbateeti duuba waajibin naasii qaceellan nu bayaansee hajjii jechuun waa hedduu feetii barachuudha hedduu feetii ummata keenya waan fuulduratti itti qurfaawanii jechuu hajjiin. Tanaaf qaalinni amma jiru kunis waa qaalina hajjii bichaa miti waa hunda keessa qaale. Rabbii sitti kadhannee yaa rabbii keenya nuun fadhi jennee jajjabaachuutu nurra jira. Tanaaf obboleen keenya rabbii keenya sodaannu nuufi rabbii keenya jidduu isaa tolchinu nuufi obboleeyyan keenya jidduu isaa tolchinu. Zulmiis lakkisaa hayaa nu lala. Zulmiin tun obboleeyyan keenya zulmii rabbii miidhuu, zulmii ifiif miidhuu, zulmii obboleeyyan miidhuu. Hedduu wanni jira yeroo amma keessa jirru tana faa zulmiitu dichi guutu nama baadiyyaa dhufu kana hedduu nama tokko nu dhufa ni garra akka dhalaan ganda kanaatti jirtu yoo rabbiin kalaalu taale roobni tokkollee lafatti hin jiru jedhan warri karaa yaa'u kullala. Abboleen keenya maallayni qaaleellee jimaa isin harkaa yoo fite maallayni nama baadiyyaa dhufu kana akkatti isaan dhufan waan kana fidanii isin dhufan laalaa hin miidhina salafaan hin godda'ina. Firraa eegaa bakka tana guddadhaa firraa eegaa. Zulmii tana wanni nu dukkaneessi jiru wanni nu fokkisi jiru tanaafu rabbii keenyaa sodaannu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa atimmul hajja wal umrata lillah. Hajjii fi umraa guutaa dalagaa jira. Waan isin barbaaddu guutuun sun barnootaan ta'a. Tanaaf dhaamsee irraa kanuma fakkaataa barnoota hajjii kanatti inshaallah deebinee kadhaquus kan dhaynees yeroon gaas butamtee waan jirtuuf itti yaadda'uun nurra jira. Isii lafa kaayachuun nurra jira. Osoo dachi binna hin jenne makiina binna osoo hin jenne hajjii tanaafis yaadda'uu irraa humna namaatti ol kuchiseetu duraaniif jala laallaan ol kuttee ammoo rabbiitti si ol jira. Rabbiinis nu haa geessu jennee rabbii sitti kadhachuu qabnaadha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وبلين كي يخندير دلا حجين سبب أرارمات حجين سبب رزقيت أرنا ميتشي حجي في عمره ولي أن سيقودو مسكين ما هنكبو تنف حجين أسباب رزقي قدتك ربنا أسباب رزقي خنا واحد دقل سنر راتك حجي في عمره تابعوا لج والعمره جان فإنهما ينفيان الفقر نبينا عليه الصلاة والسلام حجي في عمره والجل وفا قدا مسكين ما يسنر رادا بمسيسن جان أرون مسكين ما نور رأي لبر دين كان لك صوت مسكين ما نور رأي لملي دين إسلام جيتون دين تجار من ديم دين تجار من ديم ودو دين كنا ندفن درا سينا قرن لالو قبنا أمني مسكينة بيتنا مفكيلا بيمتين يتنى يولا اللي وصو دين كنا كانت بفه بيتنا خيسنا الدماتين نمني توقع من جارة تنجر من جارة جوريسي جرون أمتا في أفضل أمتا باتوف رقو خيسة تران خبي تكان كانني الرجل لنتين خبي ميكا قبت من توقع خيسة فراش ميكا أجرا هجو ميكا من توقع جرا نمني هو أن كاية واللاليت أرانتنا تمين كاية ناجل جرا جيشلالا تنف حجي ستيادو قبنا ما لين دابا ميمتي بر إف كيسا دابن ملي أرى نخيس جرات بر جالت دين كناتي في يعني دين كنا نخيس وجرات أما ترى وان دلين وكوانتي خيس يوغوري هنجم مثل حجي جانكون واتك وطابخة فكيف أما يو خمو مريبا جاكي خات حجي لجنان كون واتك شو متى تاخاتي خطة أركان الإسلام الناقود تته مسكين ما في الرافع جيسته تنافو بلين كينيا بكتنا ستيادو قبنا الرجودان نما وصو حجي يجوا وان دفني دلقري غافر كاكب وصما غافان بددن دك أجيو حركة خطة الدنيا مناما بكا خطة البيت وصماني مخينا فابته مخينا قرفو يستبي مسكين يست أكاسيمتي مخينا بيتو نمن تجارم ستو من جارون نمن تجارم ستو دين كبچو تجارم مان دي موانتف حجي ستي آيات دوينو تكا قدان كنيا ديرا دالام بيتي برا بردردرا دا كجرا من قدو تنا متي بر أنغر بخكرن ججبان نخيس أسكيسا نخيس كان ربي وان أسمي سملي تنافع ججبانو اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر وأشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله